Koborko parakatenggipa anga GD Shira. Koborni katta bijolrangko parakatchengna, chang 68-gipa Mahaparinirvan Divasni salo Bharat Ratna Dr. B.R. Ambedkarko a·songo gisik ra·anga. Shillong State Central Library-o Self Help Group melako da·alo ong·ata. Chang 61-gipa Raising Day-ko da·alo Mawdiangdiango manianga. Meghalaya Public Service Commission aro recruitment-ni kamrangko altuatna board-rangko sorkari taridapgen. Da·o chu·gimikgipa koborrangko parakatenga. Chang 68-gipa Mahaparinirvan Divaso Bharat Ratna Dr. B.R. Ambedkarko a·songo gisik ra·anga. Uko mande ra·e New Delhi Parliament Complex-o President Droupadi Murmuchi pulrangko patataha. Dr. Ambedkarko gisik ra·e mande ra·aniko dakmitingo Vice President Jagdeep Dhankhar, Prime Minister Narendra Modi, Lok Sabha Speaker Om Birla, Rajya Sabha-ni Deputy Chairman B. Harivansh, President gitcham Ramnath Kovind, Parliament-ni member gital gitcham gimikan bakko ra·angtokaha. Indiani Constitution-ko taridilchenggipaoni Dr. Ambedkarba mongsonggipa mande ong·a aro India a·songni manderangko British-rangni jakkalsretaoniko jokatgipa gamjinrangko ra·srokangaoniko naljokatgipa anmelie ia melako ong·ataha. Soil and Water Conservation Minister Marcuise N. Marakko ia melaona mongsonggipa sokgipa dake okamataha aro PMKSY-ni ning·o Self Help Group melako ong·atanichi bang·a chu·sokataniko ra·bagen ine ua maniani somoio aganaha. Songtang noktango man·gipa gamjin, bolam bolte aro uandakgiparango pangchake janggi tangani cholrangko dakchina gita entrepreneur-rangko didiangaha. Jaktangchi ge·ing license aro labour license-rangko kobor on·chenggija da·alo am·sandiaha. KHADC-ni Executive Member-rangoni Gigur Myrthong aro Fantin J. Lakadong bakko ra·angaha. Trading license aro labour license gri dokan dake cha·anirangko aro badingchi walanirangko batanggimin somoirangonin kobor man·soahani gimin darangnaba uiatsamsogijaan CEM office-ni am·sandianiko dakangaha ine Trade-ni in-charge aro Executive Member Gigur Myrthong kobor ra·timgiparangna uiataha. Niamgri trading license gri aro labour license gri dokan dakgiparangko aro badingchi walgiparangko KHADC-ni gita dondipataha aro niamo pangchake dokan dakanirangko chipataha ineba Myrthong uiataha. Civil Defence and Home Guards-ni chang 61-gipa Raising Day-ko New Delhi-o maniangaha. Maniani somoio Ministry of Home Affairs, General Civil Defence-ni Director-chi Meghalaya Civil Defence and Home Guards Organization-ni sakdok officer-rangna aro saksku personnel-rangna award-ko on·angaha. Saksku personnel aro ministerial uniform gangipa personnel-rangnaba Bronze Disc Award-ko on·angaha. Ia apsan somoion ge 225 commendation disc aro certificate-rangko Home Affairs Ministry-chi award-rangkoba pakwate on·angaha. Mizoram a·doko sason ka·pilna gita Zoram People's Movement, ZPM-ni dilgipa Lalduhoma da·alo sorkari rikpiltaina tik ka·angaha. Iarangni bidingo Raj Bhavan-ona re·ange Governor Dr. Hari Babu Kambhampatiko ZPM-ni dilgipa grongeaha. Governor-ko grongani somoio Chief Minister Designate Lalduhoma baksa ZPM-ni Working President MLA K. Sapdanga aro MLA Vanlalhlama re·ange bakko ra·paaha. ZPM Legislature Party-ni tom·bimungani somoio chanchirimna gital seokako man·gipa MLA-rangba bakko ra·angaha. Indakmiting somoio a·dokko diltaina gita ZPM-ni dilgipa Lalduhomako seokaha, ZPM Legislature Party-ni K. Sapdangako seokaha, Deputy Leader-na seokskaha. Swearing in ceremony-ko Sukrobar salo Aizawl Raj Bhavan-o dakanggen. South West Garo Hills-ni Boldamgre UP School Playground-o District Level Viksit Bharat Sankalp Yatra-ko maniangaha. Hamara Viksit Sankalp Bharat Yatra katta ja·pango pangchake manderang bakko ra·angaha aro Viksit Bharat Sankalp Yatra-ni gamchatani gimin South West Garo Hills Ampatini Deputy Commissioner R.P. Marak agantalate on·angaha. Maniani somoio India a·songko namroro silroroatna gita ja·ku de·ani aro didiani kattarangkoba Mahendraganj constituency-ni local MLA Sanjay A. Sangma aganaha. On·gilgimin kamrangna mittelpilskaaniko dakna gita certificate-rangkoba sualangaha. Meghalaya a·doko recruitment board-rangko bariate Meghalaya Public Service Commission-ko tik-tak ong·e chalaina sorkari raken kamrangko ka·enga ine Chief Minister Conrad K Sangma Mongolbar salo uiata. Dingtang dingtang a·pao kamrangko maming neng·nikatani gri ka·gen aro recruitment process-o gitalgipa board-rangko baridapate kamrangko name ka·gen ineba ua uiataha. Khasi aro Garo ku·sikko Constitution-ni 8th Schedule-o ta·raken napatchina gita a·dok sorkari chitio seachi ma·mongona uiataha. Khasi Authors Society baksa November jao a·dok sorkari tom·e chanchirimani ja·manon chitiko seataha ineba Chief Minister uiataha. Chang 61-gipa Raising Day-ko Shillongni Central Training Institute Civil Defence and Home Guard Mawdiangdiango maniangaha. Manianiona Civil Defence-ni Minister Comingone Ymbon-ko mongsonggipa sokgipana okamataha, aro award-ko man·na kragipa personnel-rangna Civil Defence and Home Guard medal-rangko Minister-ni jakchin pakwate on·angaha. Maniani somoio Civil Defence and Home Guard-ni Director General aro Joint Director aro gipin personnel-rang bakko ra·angaha. Meghalaya a·dokni jat gittamo dakarikani aro bewalrangko Constitution-ni 6th Schedule-o pangchake maikai dakrango mai dakgipa subject-rangko poraiatgen iarangni giminba chanchirimangaha. Ku·siktangko ripingani gamchatgipa ong·a aro 8th Schedule-o napatna nanga ineba agandapaha. Salgro salaram a·dokrango e-vehicle innovative fleet oriented business model-rangna susaaniko didina gita National Institute of Technology Shillongo ong·ataha. Energy Efficient Economy, Martin Luther Christian University-ni Center for Innovation and Incubation of Startups, NIT Meghalaya aro Barefoot Trust apsan melie ia manianiko ong·ataha. Indakgipa cholrangko ra·e janggi tangani gadangko tang·doatani gimin aro gamchatani gimin mongsonggipa sokgipa aganangaha. Da·alni koborrang iasan, katamsengba sakantiko mitela.